Good evening makosana tabwera tuone nkhani yomwe yachitika lolemba pa 23 Machi 2026 madzulo tu omwe ano nkhanitu imeneyi ndiyosekesa komanso pena ndiyomvetsa chisoni imene yayendera ndipo yachitika ku Mankibe boma la Mangochi kumenekotu akuti magazi awiri amene anatengana kuti akabe apezeka zona kuti mwangozi wina ndi kuti wapha mnzake enatu kumazafunsa kuti kodi chachitika chenicheni ndi chani tafotokozani bwinobwino kuti asizinamtole amenewo maskeremu amenewo afike poti aphana ayendethu makosana akunena zona kuti chimene chachitika ndichonena kuti magazi amene anatengana kuti akaombewo anatengana kukaba chimanga kumeneko munda wa mkulu wina wake amene zina lake ndi Isaac Kachambo ndipo makosana amene atengana kuti akabewo ndikuti mmodzi mwa iwo zina lake ndikuti ndi Thokozani Alfred amene no ndi malemu padakali panopa winayo ndiyoti wawazika ndipo tengera ndi mmene akufotokozera makamakatu oyankhulira polisi yakumene ku Mankibe amene watundi akondwani James akufotokoza kunena zona kuti Isaac Chambo amene ndi mwini munda anazindikira zona kuti munda mwawo ndikuti chimanga chimabedwa nde zikuoneka kuti no anapanga plani yomwe akadikira munda amene wakuti no asagwire mbava zimene zimakhala zikuba chimanga chimenecho ndeka mundamo anamyata pati sizinadziwike bwinobwino komano akuti mundamo ndekuti Isaac Chambo anazindikira zona kuti mwabwera kuba omwe noto ndekuti ndi malemu Thoko Alfred ndi mnzake ameneyo ndekuti kanamba kutchula chimanga kazinakhala bwanji nde anapezeka zona kuti malemu Thoko ndekuti ndi mnzake anazazindikira zoti mwini wake wamunda ali momwemo nde chimene anachita magazi amene anangogwirizana nawo zoti ampange atake mwini wake wamundayo Isaac Chambo ndeka magazi amene anatenga zikwanje ndekuti atamba no kumpanga atake mwangozi ada amene awazikawo omwe madiriro zawo sakuziwika anazapeza zoti avumbulusa chikwanje ndekuti no pofuna kukhapa Isaac Chambo omwe asoka chikwanje chimenecho chinakafikirano pamutu kwa Thokozani Alfred ndekuti no Thokozani Alfred anapeza zoti agwira pasi pomwepo imfaso ndekuti inali yomweyo nde anzawo atazindikira zona kuti avulasa anzawo anapeza zoti angowazika kuthawa kuona zona kuti madzi achita katondo nde zikuona kuti no Isaac Chambo mwini munda anangonyamukano kupita ku polisi kukafotokoza mmene zakhalira kumeneko ndetu zikuona kuti posatira zimene polisi inanyamuka kupita kumunda kumeneko ndikukatenga thope la malemu Thokozani Alfred mwachizukira pamenepo ndekuti apita nalo ku chipatala ndetu ndikumotchale ku Mangochi koma nkhani zake nimene zayendera kumeneko nde posatira zimene polisi ku Mankibeko ndekuti apanga launch manhunt kusakano ada amenewo amene awazikawo omwe ma particulars yawo sakuziwika bwinobwino komano chimene chaziwika ndi ma details ada amene amwalirawo Thokozani Alfred akuti zaka zawo ndi 19 nde zikuona kuti information ina sanamalize kuchita kafukufuku a polisi tikhupe kuti akamaliza ndekuti azabwera kuzafotokozanso bwinobwino satane wamene zinthu zake zinayendera makamaka akagwiridwa ada amene athawawo nkhani zake soto zosekesa komanso zomvetsa chisoni pajatu pali oyimba amene zina lake ndi Billy Kaunda anayimba nyimbo imene amanena zona kuti oyenda ndi lupanga ndeti lupanga lomwero ndi limene lizamuphe apatu mawu amenewa apherezera after ndekuti mbala zasingana zokhazokha enatu nkumaza yankhula kunena zona kuti mwini munda Isaac Kachambo akumanatu ndi definition of no weapon formed against me shall not prosper ena ndithudi kumaza yankhula moteromo potengeranso ndi mmene nkhani yake iyayendera kumeneko ayi ndithu akamati tiye tisilimbikira haso palibe shoti kati any success zikatero timapeza zoti takugwa mavuto ngati mmene zakhalira pamenepa munthu owaluza moyo nkhani yake yofuna kupeza mwansangasanga mphamvu ya ulesi imeneyi nzawo amakhala akulawira kumapita kumunda kandeti kupita madzulo kukalima kumeneko kuzala mbewu zake kuthira fertilizer china chilichonse bwinobwino kusamalira kumunda and then wazikangopita kukakolola pamene ndithu sanalime ayi ndithu alandira mphoto yawo amenewa pamenepa ndekuti akapezeka mkulu amene wawazikayi akakumana ndithu ndi lamulo potengeranso ndi malamulo a dziko lino tikapita mu penal code makamaka section 209 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mada imene imafotokoza kuti munthu sakuyenera kuchotsa moyo wa mnzake ndi mkulu amene akagwidwa ndekuti ino akakumana ndi lamulo limeneli kapena mwina potengera ndi situation yake kuti mwina atha kukayuza manslaughter potengeranso ndi section 208 ya penal code imeneyi ndekuti no zikaoneka kumeneko ifi ambwandidwa mkulu ameneyi nanga si zimene wachita pamenepo ndekuti no waphwanyanso section 16 imene makamba zona kuti munthu aliyense ali ndi ufulu okhala ndi moyo ndekuti zili ngati
kuti athokozana Fred ndakuti aphwanyidwa ufulu owachosera moyo. Ayi mmene mwankhani zake ndimene zikuyendera sizoti mwe maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo mutha comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sewole panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndere zitakufikirani mosavuta.